Pensé que el amor era un lujo que no merecía un tipo como yo. Un enfermero de 28 años con deudas hasta el cuello y un armario lleno de secretos que olían a naftalina. Hasta que esa noche en urgencias, con el pitido de los monitores como banda sonora de mi insomnio, Eduardo me miró no como a un subalterno, sino como si yo fuera el único antídoto contra su propia frialdad glacial. Y joder. En ese instante, su sonrisa, esa grieta en su armadura de bisturí y batas blancas, me hizo cuestionar si el infierno no era Córdoba en agosto, sino el paraíso que nos íbamos a ganar a golpes de puño y lágrimas. Lo supe al día siguiente, cuando su mano rozó la mía al pasar un suero. Y el mundo se detuvo en ese roce que valía más que cualquier juramento hipocrático. Pero el shock real vino 3 meses después, cuando su familia, esos hidalgos de pura cepa cordobesa, con crucifijos en el cuello y prejuicios en las venas, irrumpió en su piso del barrio de la Judería, gritando maricón, como si fuera una sentencia de muerte. Y yo, acurrucado en la cama, con su semen aún tibio en mi piel, me di cuenta de que amar a un hombre como Eduardo no era solo un riesgo, era una guerra civil en miniatura, donde el primer disparo siempre sale de tu propia casa. File 1. Me llamo Mario. ¿Y si alguna vez has caminado por las calles empedradas de Córdoba en pleno julio, con el sol quemándote la nuca como un hierro de marcar ganado, sabrás que aquí el calor no solo es físico. Es un recordatorio constante de que la vida te ahoga despacio, gota a gota, hasta que te rindes o luchas por un sorbo de aire fresco. Yo luchaba. O al menos eso me decía cada mañana al ponerme el uniforme de enfermero en el Hospital Reina Sofía. 28 años. ¿Soltero por elección, o por miedo? ¿Quién sabe? Con una madre viuda en un piso de alquiler en el extrarradio que me enviaba mensajes de WhatsApp llenos de emojis de rosas y preguntas veladas sobre ese buen partido que conocí en la misa. Ella no sabía nada de mí. De cómo mi corazón latía desbocado no por curvas femeninas, sino por la línea recta de una mandíbula angular. Por el roce áspero de una barba de 3 días contra mi cuello. Eduardo apareció en mi vida como un vendaval en la sierra. Sin aviso. Sin piedad. Era el nuevo jefe de urgencias. Un cirujano de 35 años transferido desde Sevilla, con un currículum que olía a salas de operaciones en Madrid y un ego que llenaba la planta entera. Alto. Delgado como un bisturí. Con ojos grises que diseccionaban a cualquiera que se le cruzara. Doctor Ruiz. Se presentaba. Con esa voz ronca que parecía salida de un documental sobre gladiadores romanos. Los pacientes lo temían, las enfermeras lo admiraban a regañadientes, ¿yo? Desde el primer turno compartido. Lo odiaba en secreto. Odiaba como su presencia hacía que el aire se espesara. Como sus órdenes, precisas, frías, me dejaban sintiéndome pequeño. Invisible. Enfermero. El suero al 5%. Y no me haga perder tiempo. Espetaba. Sin mirarme siquiera. Y yo asentía, mordiéndome la lengua. Porque en Córdoba, hijo de la Guadalquivir, sabes que el orgullo es un lujo para los que no pagan facturas. Pero debajo de esa coraza, yo veía grietas. En los descansos. Cuando se fumaba un cigarro en el aparcamiento. Mirando el horizonte donde la mezquita se erguía como un dedo acusador al cielo. Su mandíbula se tensaba de una forma que gritaba soledad. Yo lo espiaba desde la ventana de la cafetería. Con un café solo en la mano que se enfriaba como mis esperanzas de una vida normal. ¿Por qué un hombre como él? Con todo, carrera. Familia de abolengo. Un piso en el casco antiguo que valía más que mi sueldo anual, parecía llevar el peso de un yugo invisible.
No lo sabía entonces. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Decidió que yo sería el que lo descifraría. Nuestra primera colisión real fue una noche de tormenta. De esas que azotan Córdoba y convierten las calles en ríos de barro. Urgencias era un caos, un accidente múltiple en la 45. Heridos gritando. Monitores pitando como almas en pena. Yo corría de un lado a otro. Vendando heridas. Calmando llantos. Hasta que un paciente, un chaval de 18, con una pierna destrozada, empezó a convulsionar. «Doctor Ruiz», grité. Pero él estaba en la sala contigua, salvando a una abuela de un infarto. Tuve que decidir solo, adrenalina o diazepam. Elegí mal. O eso pensé cuando el chico se estabilizó por los pelos. Eduardo irrumpió entonces. Con guantes ensangrentados y ojos como dagas. ¿Qué coño has hecho? Enfermero. ¿Quieres matarlo? Su voz era un trueno. ¿Y yo? ¿Exhausto? Con el sudor pegándome la camisa al pecho. Le planté cara por primera vez. Lo que usted no pudo hacer a tiempo. Doctor. Estaba ocupado jugando al héroe en otra parte. El silencio que siguió fue ensordecedor. Los demás se apartaron. Como si esperaran que nos matáramos. Pero en lugar de un puñetazo. Eduardo me miró, realmente me miró, y algo se quebró en él. «Sácalo de aquí», murmuró, señalando al paciente. Y su mano rozó mi hombro. Fue un toque fugaz. Pero quemó como un hierro al rojo. Esa noche, después del turno, lo encontré en el aparcamiento. Apoyado en su Audi negro. Fumando con furia. «Lo siento», dijo. Sin preámbulos. Y su voz era un hilo roto. «No es por ti. Es todo». Me acerqué. Impulsado por una estupidez que aún no identificaba como deseo. Todos cargamos con algo. ¿Doctor? El truco es no dejar que te mate antes que el trabajo. Él levantó la vista. Y por primera vez, vi una sonrisa. Pequeña. Torcida. Como una herida que empieza a cicatrizar. «Llámame Eduardo». Y en ese momento, bajo la lluvia que cesaba, supe que estaba jodido. Los días siguientes fueron un baile peligroso. En urgencias. Seguíamos siendo profesional, órdenes secas. Gestos precisos. Pero en los pasillos vacíos. En la sala de material estéril. Sus ojos buscaban los míos. Una noche. Al final del turno. Me invitó a un tapeo en el Pisto. Un bar cutre en la Alameda donde el olor a fritanga se mezclaba con el del río. «Necesito desconectar», dijo, pidiendo una jarra de tinto. Yo asentí. Nervioso. Con el corazón martilleando como un desfibrilador. Hablamos de todo y de nada, de la mezquita. Que él amaba por su belleza bastarda, mezcla de cruces y medias lunas, de mi madre. Que rezaba por un yerno que nunca llegaría, de su familia. Un clan de abogados y terratenientes en las afueras. Con un padre que lo había educado para ser hombre de verdad. No mencionó a nadie especial. Y yo tampoco. Pero cuando su rodilla rozó la mía bajo la mesa, no me aparté. «Eres diferente, Mario», murmuró. Y su aliento olía a vino y a promesa.
Caminamos de vuelta por el puente romano. Con el Guadalquivir lamiendo las piedras como un amante celoso. Y en la puerta de su piso. Me besó. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con el sabor a tabaco y a miedo. No sé si puedo hacer esto. Jadeó contra mis labios. Yo tampoco. Respondí. Y entramos. Aquella noche fue el principio del fin. O del todo. Dependiendo de cómo lo mires. Su cuerpo era un mapa de tensiones, hombros anchos marcados por horas en quirófano. Cicatrices finas en el pecho de intervenciones pasadas. Me exploró como si fuera un paciente. Con manos precisas que temblaban solo para mí. Dime si duele. Susurraba. Y yo reía. Porque dolía todo y nada, el roce de su barba en mi clavícula. El peso de su cadera contra la mía. El gemido ahogado que escapó de su garganta cuando lo penetré por primera vez. Durmió poco. Acurrucado contra mí como un niño perdido. Y al amanecer. Mientras el sol teñía las persianas de naranja. Me confesó, nunca he estado con un hombre. No así. Yo lo abracé. Oliendo a sudor y a sexo. Y mentí, yo tampoco lo había sentido tan real. Las semanas siguientes fueron un torbellino de adrenalina y culpa. En el hospital. Éramos invisibles el uno para el otro, un buenos días seco en el pasillo. Un gesto de cabeza en las reuniones de equipo. Pero fuera. Córdoba se convertía en nuestro cómplice. Paseos robados por los jardines de la Victoria. Donde los naranjos soltaban pétalos como confeti de una boda clandestina, cenas en mi piso diminuto en el San Basilio. Con vino barato y risas que ahogaban el eco de nuestras dudas. Eduardo se abría despacio. Como una herida que no quiere infectarse. Me contaba de su infancia en una finca familiar cerca de Montoro. Donde su padre, un notario de bigote recortado y principios de granito, lo llevaba a cazar jabalíes. Repitiendo que los hombres no lloran. Ni se acuestan con sombras. Su madre. Una santa de misa diaria. Lo mimaba con dulces de almendra. Pero nunca preguntó por qué sus amigos del colegio lo miraban raro. Siempre supe que era diferente. Admitía. Con la cabeza en mi regazo mientras veíamos una película en Netflix que ninguno seguía. Pero lo enterré tan hondo que creí que había muerto. Yo lo escuchaba. Trazando círculos en su pecho con los dedos. Y le contaba mis pedazos rotos para equilibrar la balanza. De cómo en el instituto. En un Córdoba de los 90. Besé a un compañero en el baño del recreo y él me partió la boca por puto marica. De mi ex. Un turista madrileño que prometió amor eterno y se fue con una mochila llena de promesas vacías. Somos dos idiotas. ¿No? Bromeaba él. Y yo asentía. Porque lo éramos, dos hombres adultos fingiendo que el mundo no nos juzgaría por amarnos. Pero el mundo de Córdoba es pequeño. Chismoso. Con oídos en cada patio de vecinos y ojos en cada balcón florido. Una noche. En La Gloria, un bar de copas en la Cruz del Humilladero donde la gente baila salsa con el Guadalquivir de fondo. Nos pillaron. No fue un beso apasionado. Solo un roce de manos demasiado largo. Una mirada que duró un segundo de más. El camarero. Un tipo con tatuajes de toros y cejas fruncidas. Nos sirvió las copas con una sonrisa torcida. Cuidado. Chicos. Que aquí no todos son de la fiesta del orgullo. Eduardo palideció. Pagó y salimos a toda prisa. Caminando en silencio por la ribera hasta su coche. Esto no puede seguir así. Murmuró.
arrancando con manos que temblaban en el volante. ¿Por qué? ¿Porque un gilipollas nos miró mal? Él negó con la cabeza. Los nudillos blancos en el cuero. Porque mi familia vendrá la semana que viene. Mi hermana se casa. Y esperan que yo sea el padrino perfecto, soltero. ¿Hetero? Listo para la próxima heredera. Me quedé callado, mirando las luces del puente reflejadas en el agua negra. Sabía lo que venía, el armario. Esa puta caja que todos arrastramos. Se cerraría de golpe. Quédate conmigo esta noche. Le supliqué al llegar a su piso. Pero él ya había sacado el portátil. Revisando vuelos para Sevilla como si huir pudiera curar nada. Esa semana fue de dolo sordo. De mensajes a medianoche que decían, te echo de menos y llamadas cortadas por ruido en urgencias. Yo trabajaba como un autómata, vendando heridas ajenas mientras la mía supuraba. Mi madre notó algo, las ojeras. El silencio en las cenas dominicales, y me acorraló en la cocina. Con un plato de salmorejo en la mano. Mario. Hijo. ¿Es una mujer? Porque si es casada. Te vas a quemar. Mentí. Claro, nada serio. Mamá. Solo el curro. Ella suspiró, santiguándose. Y yo me odié por esa traición pequeña. Por el miedo que me carcomía como el bochorno cordobés. El día de la boda de su hermana. Eduardo desapareció. No un adiós. Solo un vuelvo el lunes garabateado en una nota en mi taquilla. Pasé el fin de semana solo. Bebiendo cerveza en el balcón. Mirando cómo la ciudad bullía de procesiones de Semana Santa temprana, aunque no era Pascua. Córdoba siempre huele a incienso y penitencia. El lunes llegó demacrado. Con ojeras como moretones y un traje que le colgaba flojo. Fue un infierno. Confesó en el vestuario. Mientras nos cambiábamos para el turno. Mi padre me presentó a la hija de un socio, guapa. Católica. Virgen. Y yo. Fingí interés. Mario. Reía sus chistes. Bailé con ella. Pero en mi cabeza eras tú. Joder. Tú con esa sonrisa que me hace sentir vivo. Lo abracé allí mismo. Entre batas y jeringuillas. Y lo besé hasta que el pitido de un busca nos separó. No finjas más. Le susurré. Él asintió. Pero sus ojos decían lo contrario, el miedo era un río más caudaloso que el Guadalquivir. La bica CH empezó a acumularse como nubes antes de la tormenta. En el hospital. Los rumores corrían como el virus de la gripe, el doctor Ruiz está raro. ¿No? Siempre con el enfermero ese. Una compañera. Paqui. Me pinchó en la cafetería, cuidado. Mario. Que los jefes no gustan de mariconadas en su equipo. Reí. Pero por dentro se me revolvieron las tripas. Eduardo se volvió distante. Cancelando planes con excusas de guardias extras. Una noche. Lo pillé en su piso con una botella de whisky a medio y un cigarro encendido. Mi padre lo sabe. Soltó. Sin mirarme. ¿Qué? No todo. Pero intuye. Me llamó anoche. Diciendo que, un hombre de Ruiz no se distrae con tonterías. ¿Y yo? Le dije que era trabajo. El silencio que siguió fue peor que un grito. Me senté a su lado. Tomando la botella.
Y bebí hasta que el ardor en la garganta ahogó él en mi pecho. Somos más que una distracción. Eduardo. Él me miró entonces. Con ojos vidriosos. Lo sé. Pero si lo pierdo todo. ¿Qué nos queda? Esa pregunta me persiguió como un perro callejero. Empecé a notar los pequeños cortes, miradas evasivas en los pasillos. Toques que se convertían en roces accidentales. Noches en vela imaginando un futuro donde él elegía la familia sobre mí. Mi madre empeoró. Un resfriado que se complicó en neumonía. Y pasé fines de semana en su piso. Cambiando suero y contándole cuentos de un Mario normal. Ella me agarraba la mano. Débil pero firme, encuentra a alguien que te haga feliz. Hijo. No como tu padre. Que se fue sin mirar atrás. Y yo lloraba en silencio. Porque Eduardo era mi felicidad. Pero también mi herida abierta. Un mes después. La densa se rompió en pedazos pequeños. Eduardo me invitó a una cena en su finca familiar, solo como amigo. Para que vean que eres de fiar. Y yo acepté. Idiota de mí. Con un traje prestado que me picaba como ortigas. La casa era un palacio de piedra y olivos. Con retratos de antepasados mirándonos desde las paredes. Su padre. Don Antonio. Me estrechó la mano con fuerza de hierro, enfermero. Buen oficio. Pero no para casarse. Su madre. Doña Carmen. Me sirvió gazpacho con una sonrisa que no llegaba a los ojos. La hermana. Ya casada. Coqueteaba con sutileza. Pero Eduardo estaba tieso como una tabla. Bebiendo Rioja como si fuera agua. Después de los postres. En el porche bajo las estrellas. Don Antonio lo acorraló, hijo. Esa chica de la boda. Es perfecta. No la dejes escapar por caprichos. Eduardo murmuró algo inaudible. ¿Y yo? Desde las sombras. Vi cómo su puño se cerraba alrededor del vaso hasta que se rompió. Cortándole la palma. Corría él. Vendándole la mano con mi pañuelo. Pero su padre nos miró como si fuéramos ladrones. Llévatelo. Enfermero. Y dile a mi hijo que los hombres de verdad no sangran por tonterías. De vuelta en la ciudad. ¿En su coche? Eduardo lloró. Lágrimas silenciosas. De esas que duelen más que los sollozos. No puedo. Mario. No puedo decepcionarlos. Aparcó en un mirador sobre el río. Y follamos allí. En el asiento trasero. Con rabia y desesperación. Sus uñas en mi espalda. Mi boca en su cuello. Marcándolo como mío. Quédate. Le rogué después. ¿Exhausto? Pegajoso de sudor. No sé cómo. Respondió. Y en esa confesión vi el abismo abriéndose bajo nuestros pies. El dolo se instaló como un inquilino permanente. Royendo los bordes de nuestra rutina hasta dejarla en jirones. En urgencias. Las guardias se volvieron batallas, Eduardo dirigiendo con mano dura. Yo obedeciendo con el alma hecha trizas. Una vez. Durante un código azul, un infarto masivo en un viejo del barrio. Nuestras manos se encontraron sobre el pecho del paciente. Bombeando en tándem. Y por un segundo. El mundo se redujo a ese ritmo compartido. ¿Sigue? Me susurró. Y no era una orden médica. Pero al revivir al tipo.
Nos separamos como si nos quemáramos. Y Paqui, desde la puerta, alzó una ceja. Amigos íntimos. Fuera del hospital. El secreto nos devoraba. Noches en moteles cutres en las afueras. Donde el neón parpadeante decía libre pero nada lo era. Allí. Desnudos en sábanas que olían a desinfectante barato. Eduardo se desmoronaba. Quiero decírselo. Confesaba. Trazando mapas invisibles en mi piel con los dedos. Pero ¿y si me desheredan? ¿Y si me miran como a un monstruo? Yo lo calmaba con besos. Con mi cuerpo envolviéndolo como un escudo. Pero por dentro bullía la rabia. ¿Por qué él? Con su carrera y su apellido. Temía más que yo. ¿Un don nadie con deudas y un armario vacío? Porque en Córdoba. El honor es un virus que se hereda. Susurraba mi cabeza. ¿Y el amor? Si no encaja en el molde. Es una enfermedad terminal. Mi madre se recuperó lo justo para volver a sus misas. Pero notaba mi sombra alargándose. ¿Estás flaco, Mario? ¿Y triste? ¿Es el trabajo o es un corazón roto? Mentí de nuevo. Culpando al estrés. Pero ella insistió en una cena familiar, solo nosotros dos. Con tortilla de patatas y vino de la tierra. Mientras comíamos en su cocina diminuta. Con el ventilador zumbando como un insecto moribundo. Me soltó, si es un hombre. Hijo. Dios perdona todo. Pero tú no te perdones por esconderte. Me quedé helado. El tenedor a medio camino. ¿Cómo? Ella sonrió. ¿Triste? Una madre sabe. Y Córdoba es grande. Pero las lenguas. No. Lloré entonces. Abrazándola. Y por primera vez. Le hablé de él, no el nombre. Solo el del que me hacía volar y caer al mismo tiempo. Ámame como soy. Me dijo. Secándome las lágrimas. Y dile que lo ames igual. Ese consejo me dio alas. Pero también pánico. Al día siguiente. Confronté a Eduardo en su piso. Después de una guardia que nos dejó oliendo a sangre y yodo. Dile a tu familia. O al menos. Vive como si lo hubieras hecho. Él se paseó desnudo por el salón. Con una cerveza en la mano. El cuerpo marcado por mis mordidas del día anterior. Fácil para ti. Tú no tienes un legado que arrastrar. Mi abuelo luchó en la guerra civil por esta tierra, mi padre construyó el bufete con sudor. ¿Y yo? Voy a tirarlo por un capricho. No es un capricho. Joder. Es nosotros. La discusión escaló. Palabras como cuchillos, yo gritando de traición. El depresión familiar. Terminó en el suelo. Follando con furia. Pero al acabar. El vacío era mayor. Lo intentaré. Prometió. Pero sus ojos mentían. La presión se acumulaba como el calor en un horno moruno. En el hospital. Un paciente, un chaval gitano con un navajazo en la tripa, nos vio susurrando en la sala de rayos X. Doctor. ¿Es tu novio? Soltó el crío. Con una sonrisa pícara pese al dolor. Eduardo se puso blanco. Yo rojo. Cállate y estate quieto. Espetó. Pero el daño estaba hecho.
El rumor voló, enfermeras cuchicheando en los ascensores. Un residente que me evitó en el comedor. Paqui me acorraló al final del turno, Mario. ¿Cielo? Si es verdad lo que dicen. Ten cuidado. El director es de los de Misa y Mantilla. Y Córdoba no es Barcelona. Asentí. Tragando bilis. Y esa noche. Solo en mi piso. Me emborraché con anís hasta vomitar promesas rotas. Eduardo. Meanwhile. Se hundía en su propio pozo. Llegaba tarde a las citas. Con excusas de pacientes complicados. Y cuando hacíamos el amor. Era mecánico. Como si su mente estuviera en otro sitio. Una noche. Lo pillé revisando perfiles en una app de citas hetero, por si mi padre pregunta. Para despistarlo. Y el mundo se me cayó encima. Eres un cobarde. Le grité. Tirándole el móvil. Él no lo negó. Solo se hundió en el sofá. La cabeza entre las manos. Tengo miedo. Mario. Miedo de perderlo todo, el trabajo. La familia. Tú. Lo abracé entonces. Porque el odio se diluía en pena. Y follamos despacio. Reconectando pedazos. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Vi el mensaje en su teléfono, su padre. Invitándolo a un fin de semana de caza con amigos solteros. Ven solo. Hijo. Deja las distracciones. Decidí forzar la máquina. Organicé una cena en mi piso, velas. Paella casera. Una botella de Montilla Moriles. Hablemos del futuro. Le dije cuando llegó. Con flores en la mano, un gesto torpe. De novio novato. Comimos en silencio. El aire cargado como antes de una tormenta de verano. Quiero que nos mudemos juntos. Solté al fin. Con el corazón en la garganta. Él dejó el tenedor. Pálido. Mario. No puedo. No ahora. ¿Cuándo? ¿Entonces? Cuando tu padre te case con una virgen de buena familia. La discusión estalló de nuevo. Platos chocando. Voces subiendo hasta que los vecinos aporrearon la pared. Tú no entiendes. Mi vida es esto, deber. Honor. Tu vida es una jaula. Eduardo. Y yo soy el idiota que quiere abrirla. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. Con la paella fría y el alma hecha cenizas. Los días siguientes fueron un limbo gris. En urgencias. Nos evitábamos como plagas, fuera. Silencio radio. Mi madre me llamó. Preocupada, vente a casa. Hijo. No te veo bien. Fui. Y pasé la noche contándole todo, el amor. El miedo. El rechazo. El amor verdadero no pide permiso. Me dijo. Acariciándome el pelo como cuando era niño. Pero duele como el demonio. Volví al trabajo con una resolución frágil, confrontarlo una vez más. O dejarlo ir. La gota que colmó el vaso fue una guardia infernal, un brote de gastroenteritis masiva. La planta llena de niños vomitando y madres histéricas. Eduardo y yo trabajamos codo a codo. Salvando a una niña de 5 años que se deshidrataba rápido. Nuestras manos se entrelazaron sobre la vía. Y en ese momento de pánico compartido. Nos miramos, puro.
Sin filtros. Te quiero. Articulé sin sonido. Y él asintió. Lágrimas en los ojos. Pero al acabar. ¿En el pasillo? Paqui nos vio abrazarnos, un abrazo de alivio. Nada más, y el chisme explotó. El secreto se rompió como un cristal bajo un tacón, limpio. Irrevocable. Con astillas que cortan hondo. Fue Paqui quien lo soltó. En la sala de personal. Durante el café de media mañana. Mirad a estos dos, el doctor y el enfermero. Más pegados que mortero. ¿Qué será? ¿Un romance de telenovela? Risas ahogadas. Cejas alzadas. Y un silencio que se extendió como aceite. Eduardo. Que entraba en ese momento con una carpeta bajo el brazo. Se paró en seco. Cállate. Paqui. No sabes de qué hablas. Pero su voz temblaba. ¿Y ella? Con esa malicia de barrio que Córdoba cría como olivos. Replicó, oh. Sí que sé. Te vi anoche en el motel de la carretera a Palma. Con él. El aire se espesó. Y yo. Desde la esquina. Sentí el mundo inclinarse. Eduardo me miró entonces. No con ira. Sino con una súplica muda, dime que no es verdad. Pero lo era. Y el peso de esa verdad nos aplastó a los dos. Salió sin una palabra. Dejando la carpeta en la mesa. Y yo lo seguí al baño. Donde lo encontré vomitando bilis en el lavabo. Se acabó. Jadeó. Con la cara contra el espejo empañado. Mi carrera. Mi reputación. Todo. Lo abracé por detrás. Mi reflejo superponiéndose al suyo, dos hombres rotos en un espejo sucio. No se acabó. Solo hay que pelear. Pero él se zafó. Con ojos enloquecidos. Tú no entiendes. En este hospital. En esta ciudad. Ser gay es un pecado mortal. Mi padre me matará. Y en esa frase. Vi el abismo, no era solo rechazo. Era aniquilación. El director nos citó esa tarde. En su despacho con vistas al patio de limoneros. Un hombre de 60. Con corbata de la Virgen de la Salud y un crucifijo en la solapa. Rumores. Caballeros. Rumores que no benefician a nadie. Eduardo. Tieso como un cadete. Negó todo, calumnias. Señor. Trabajo en equipo. Nada más. Yo asentí. Mudo. Con la garganta cerrada como una herida infectada. Nos despidió con una advertencia velada, mantengan la profesionalidad. Córdoba es conservadora. Y el hospital. Un ejemplo. Salimos en silencio. Y en el aparcamiento. Eduardo me espetó, no vuelvas a tocarme. Por tu bien. Me dejó allí. Bajo el sol de mediodía que quemaba como un veredicto. Esa noche. Solo en mi piso. El vacío me devoró. Llamé a mi madre. Sollozando como un crío, lo perdí. Mamá. Por ser yo. Ella vino en taxi. Me envolvió en su chal y me meció hasta que el alba tiñó las persianas. El amor no se pierde. Hijo. Se transforma. Pero duele como partirse un hueso. Dormí poco.
soñando con Eduardo ahogándose en el Guadalquivir. Sus manos extendidas hacia mí. Al despertar. El teléfono vibró, un mensaje suyo. Lo siento. No puedo verte más. Borre. Bloqueé. Y me vestí para el turno con manos temblorosas. En urgencias. Era un zombi, vendando. Inyectando. Sonriendo falso a los pacientes. Eduardo estaba igual, órdenes secas. Ojos evasivos. Pero el destino. Ese sádico. No nos dejó en paz. 2 días después. Un accidente en la N432, su padre. Don Antonio. En un choque frontal. Lo trajeron en helicóptero. Con el cráneo fracturado y el pecho abierto como un libro prohibido. Eduardo corrió a quirófano. Guantes puestos antes de que tocaran el suelo. Y yo lo asistí. Pasándole instrumental con manos que no temblaban por milagro. Mantén la presión. Ordenaba. Voz de acero. Pero sus ojos gritaban pánico. Operamos 8 horas, suturas. Drenajes. Transfusiones. Al final. Estable pero en coma. Lo trasladamos a UCI. Eduardo se derrumbó en el pasillo. Deslizándose por la pared hasta sentarse en el suelo frío. Mi padre. Si muere sabiendo. No terminó. Solo sollozó. Cabeza entre las rodillas. Me arrodillé a su lado. Ignorando las miradas de las enfermeras. Y lo abracé. No morirá. ¿Y si lo hace? Que sepa que su hijo es el mejor hombre que conozco. Él levantó la vista. Roto, te echo de menos. Mario. Cada jodido segundo. Nos besamos allí. En el suelo de UCI. Con el pitido de los monitores como testigos. Fue un beso salado de lágrimas. Desesperado. Y por un instante. El mundo se alineó. Pero la realidad mordió rápido. Su familia llegó en tropel, madre histérica. Hermana con el marido a cuestas. Tíos con rosarios colgando. Me echaron miradas de veneno. Susurrando, ese es el enfermero. El que anda con rumores. Eduardo. ¿Exhausto? Los calmó, es mi equipo. Dejadlo en paz. Pero esa noche. En la cafetería del hospital. Doña Carmen me acorraló. Aléjate de mi hijo. Sé lo que eres. Y no lo permitiré. Él es un Ruiz, casado con la tradición. No con desviados. Sus palabras fueron un latigazo. Pero respondí con calma, señora. Su hijo ama. Y el amor no pide permiso para ser sucio o limpio. Se fue santiguándose. Y yo me quedé temblando. Con el café amargo en la lengua. Eduardo me buscó después. En la sala de material. Donde las sombras nos ocultaban. Mi madre lo sabe. O lo sospecha. Me ha preguntado por ti. Como si fueras una plaga. Lo besé entonces. Duro. Para silenciar el miedo. Que lo sepa. Somos nosotros contra ellos. Hicimos el amor contra las estanterías. Entre cajas de gasas y jeringas. Con urgencia de náufragos. Sus gemidos ahogados en mi cuello. Mi espalda arañada por sus uñas, marcas de posesión y pánico.
No te vayas. Jadeó al acabar. Y yo prometí, nunca. Pero el coma de don Antonio se prolongó. Y con él, la presión. La familia montó guardia en la habitación, rezando novenas y exigiendo que Eduardo se porte como hombre. Él se partía en dos, hijo dutiful por el día. Amante mío por las noches robadas en mi piso. Si despierta, le diré la verdad. Juraba. Pero sus ojos decían duda. Yo. Meanwhile. Me hundía, turnos dobles para pagar deudas. Llamadas de mi madre que ignoraba por vergüenza. Y un espejo que me devolvía un rostro demacrado. Con ojeras como surcos en la tierra seca. El punto de quiebre vino una madrugada. Cuando don Antonio abrió los ojos. Eduardo corrió a su lado. Y yo esperé fuera. Con el corazón en un puño. Escuché los sollozos, de alivio. De perdón. Y luego la voz del padre. Ronca pero firme, hijo. He soñado contigo. Soñé que te perdía por un secreto oscuro. Prométeme que no me mientes. El silencio que siguió fue eterno. Luego. La puerta se abrió. Y Eduardo salió. Con la cara de ceniza. Le dije que era trabajo. Que tú eras un amigo leal. Me miró. Suplicante, perdóname. Y en ese momento, algo en mí se rompió, no ira, sino una tristeza profunda. Como el Guadalquivir en estiaje. Ya no hay nada que perdonar. Eduardo. Solo hay un adiós. Me fui sin mirar atrás. Caminando por las calles desiertas de Córdoba al alba. Con el olor a jazmín y río en el aire. El secreto estaba a salvo. Pero nosotros. Destrozados. El adiós no fue un corte limpio. Sino una hemorragia lenta que me dejó exangüe. Volví al trabajo como un fantasma, sonrisas mecánicas a los pacientes. Órdenes ejecutadas sin alma. Eduardo estaba peor, ojos hundidos. Manos temblorosas en el bisturí. Nos cruzábamos en los pasillos como extraños. Un buenos días que raspaba como lija. Paqui. Con su radar de cotilla. Me pinchó, se acabó el idilio. Bien por ti. Mario. Ese tío te iba a romper. Asentí. Pero por dentro sangraba, roto ya estaba. Las noches eran el infierno privado. En mi piso. Con la tele parpadeando noticias de la Expo de Sevilla, ironía cruel. Un mundo celebrando progreso mientras yo me pudría en el mío. Bebía hasta el olvido. Soñaba con él, su risa en el puente romano. Su cuerpo arqueándose bajo el mío. Susurrando, quédate. Despertaba sudado. Con el pene duro y el corazón hecho trizas. Y me masturbaba furioso. Odiándome por desear lo que me mataba. Mi madre vino más veces. Trayendo platos de migas y consejos envueltos en abrazos. ¿Tiempo? Hijo. El tiempo es el mejor cirujano. Pero el tiempo en Córdoba es pegajoso. Como la miel de caña. Y se adhería a mis heridas sin curarlas. Eduardo no desapareció del todo. Mensajes a medianoche, te veo en sueños. Lo siento. Los leía. Lloraba. Y borraba. Una vez. En urgencias. Durante un turno nocturno. Colapsó, un paciente agresivo, un yonki en abstinencia, le dio un puñetazo.
Y cayó. Con la ceja partida. Lo cosí yo. En la sala de curas. Con manos que recordaban cada curva de su piel. Duele. Murmuró. Y no era la herida. Lo sé. Respondí. Cosiendo despacio. Como si pudiera unirnos de nuevo. Mi padre está mejor. Me obliga a citas. Dice que es hora de sentar cabeza. Lo miré. Con la aguja suspendida, ve. Sé feliz a su manera. Él me agarró la muñeca. Sangrando, no sin ti. Pero solté la herramienta. Y salí. Dejando la sutura a medias. El clímax estalló una semana después. En la boda de un primo suyo, otro Ruiz. Perpetuando la dinastía. Me enteré por un mensaje accidental, ven. Por favor. Necesito verte. Fui. Idiota masoquista. Con un traje alquilado y el estómago revuelto. La finca familiar bullía de invitados, trajes de chaqueta. Vestidos de encaje. El aire cargado de perfume y hipocresía. Eduardo estaba guapo. Letal en smoking. Bailando con una rubia de sonrisa post-it. Nuestras miradas se cruzaron sobre la pista. Y el mundo se detuvo. Me escabullí al jardín. Entre olivos centenarios que susurraban secretos al viento. Y él me siguió. Mario. Lo empujé contra un tronco. Besándolo con rabia acumulada, lengua invasora. Dientes mordiendo labios. Dime que me quieres. Exigí. Con la mano en su entrepierna. Sintiendo su dureza traicionera. ¿Te quiero? Joder. Te quiero tanto que duele. Lo bajé de rodillas entonces. En la tierra fértil. Y él me chupó con devoción de penitente. Ojos cerrados contra las lágrimas. Yo me corrí en su boca. Jadeando mío. Y él tragó. ¿Roto? Pero el éxtasis duró lo que un suspiro. Voces se acercaron, su hermana. Riendo con el novio. Y nos separamos. Jadeantes. Con la culpa como un manto. Esto tiene que parar. Dije. Abrochándome. No. Lucharé. Pero sus ojos decían rendición. Volví a la ciudad solo. En bus. Con el sabor a él en la piel y el alma en llamas. Al día siguiente. En el hospital. Todo explotó. Don Antonio. Ya de alta. Irrumpió en urgencias. Con su bastón y su furia. ¿Dónde está mi hijo? Lo encontramos en quirófano. Operando un apendicitis. El viejo esperó. Y cuando Eduardo salió. Cubierto de sudor. Lo arrinconó, he oído rumores. De ti y ese. Enfermero. Es verdad. El pasillo se congeló, personal. Pacientes. El pitido de un monitor como redoble de tambores. Eduardo palideció. Mirando alrededor, a mí. Acorralado en la esquina. Padre. No es. Pero don Antonio lo abofeteó. Un golpe seco que resonó como un disparo. Maricón. Has mancillado el nombre. Eduardo cayó de rodillas. Sangre en el labio. Y yo corrí a él. Ignorando todo.
No lo toque. El viejo me miró como a un insecto. Tú. Eres el veneno. Aléjate de mi familia. El caos estalló, enfermeras separándonos. El director llamado por radio. Eduardo se levantó. Temblando. Y miró a su padre con ojos de fuego. Sí. Es verdad. Amo a Mario. Y no me arrepiento. El silencio fue ensordecedor. Don Antonio se tambaleó. Sostenido por la hermana. Y masculló, estás muerto para mí. Salió cojeando. Dejando un rastro de dignidad rota. Eduardo se volvió a mí. Con lágrimas surcando la cara, lo dije. Por ti. Lo abracé allí. En medio del pasillo. Con aplausos tímidos de Paqui y sollozos de otros. ¿Te quiero? Susurré. Y él respondió, ahora lo sé. Pero la victoria fue amarga. El director nos suspendió por incidente. Y la ciudad, esa puta chismosa, ardió con el escándalo. Periódicos locales titulaban Escándalo en Reina Sofía, médico gay expuesto. Y mi madre recibió llamadas de vecinas santurronas. Eduardo perdió amigos. Familia, yo. El respeto de compañeros hipócritas. Pero en las noches. En su piso ahora nuestro. Follábamos como salvados, cuerpos entrelazados. Gemidos libres. Sin armarios que crujieran. La resaca del escándalo nos dejó magullados. Pero vivos. El hospital nos reintegró tras una investigación interna, eufemismo para tapar el bochorno. Con advertencias de discreción. Eduardo volvió a quirófano con la cabeza alta. Cosiendo heridas ajenas mientras la suya cicatrizaba a tirones. Yo. En triaje. Sonreía a los pacientes con una paz nueva. Como si el sol de Córdoba brillara un poco más limpio. Paqui se convirtió en aliada, chicos. Sois valientes. Pero cuidadito con el director. ¿Qué es más rancio que el vinagre? Reíamos. Por primera vez en meses. Y en los descansos. Nuestras manos se rozaban sin miedo. La familia de Eduardo fue el precio salado. Don Antonio no llamó. No visitó, su madre envió cartas frías. Hablando de oraciones por tu alma perdida. La hermana. Dividida. Vino una tarde a su piso, nuestro piso ahora. Con mis libros mezclados a sus manuales médicos. Hermano. Lo siento. Pero papá. Está enfermo del corazón. Esto lo matará. Eduardo la abrazó. Llorando, dile que lo amo. Pero no puedo fingir. Ella se fue con un beso en la mejilla y una promesa vaga de mediar. Yo. Desde la cocina. Preparaba café fuerte. Pensando que el perdón es un río lento. Como el Guadalquivir en invierno. Mi madre. En cambio. Fue bálsamo. Nos invitó a comer un domingo. En su piso con vistas al extrarradio, potaje de garbanzos. Pan crujiente. Y un crucifijo en la pared que no juzgaba. Bienvenido. Eduardo. Dijo. Estrechándole la mano. Trátalo bien. O te las verás conmigo. Él sonrió, esa sonrisa que me conquistó. Y comimos como familia. Hablando de trivialidades, el calor. La feria próxima. Sueños de un viaje a Granada. Al despedirnos. Ella me susurró, has elegido bien.
Hijo, el amor es el único pecado que salva. La curación no fue lineal. Hubo noches de duda, Eduardo despertando a las 3. Sudando por pesadillas de rechazo, yo. Revisando el móvil por mensajes fantasmas de su padre. Pero las contrarrestábamos con rituales pequeños, paseos por la Alcázar de los Reyes Cristianos. Donde los jardines susurraban aprobación, cenas en tabernas del Judería. Con vino que aflojaba lenguas y miedos. Hicimos el amor despacio. Explorando no solo cuerpos, sino almas. Cuéntame tu peor miedo. Pedía él. Con mi cabeza en su pecho. Perderte de nuevo. Admitía yo. Y él respondía, imposible. Eres mi pulso. Un año después. El precio se equilibró. Don Antonio sufrió un segundo infarto, leve. Gracias a Dios. Y Eduardo fue al hospital. ¿Solo? Volvió cambiado, me abrazó. Dijo que me quería. Aunque no entendiera. No fue un perdón total, aún no cena con nosotros. Aún murmura en misa por la confusión. Pero era un puente. Su madre envió una foto de la familia en Nochebuena. Con una nota, la puerta está entreabierta. ¿Y nosotros? En Córdoba. Construimos nuestra propia familia, un gato callejero llamado Guadal. Planes de un piso más grande. Turnos compartidos que nos dejaban fines de semana libres. No ganamos trofeos ni aplausos, Córdoba siguió siendo conservadora. Con miradas torcidas en el mercado y chismes en las procesiones. Pero vivimos. Joder. Vivimos de verdad. Una mañana de mayo. En el puente romano. Con el río brillando como un espejo roto. Eduardo se arrodilló, no con anillo. Sino con una llave. Muévete conmigo. Para siempre. Dije sí. Con lágrimas. Y follamos esa noche en el balcón. Con la ciudad como testigo indiferente. Hoy. 2 años después. Urgencias sigue siendo caos, pitidos. Sangre. Vidas colgando de un hilo. Pero al final del turno. Nos vamos de la mano. Riendo de tonterías. Él sonríe más, esa grieta en su frialdad que yo abrí. Y yo. Por fin. Me miro al espejo sin vergüenza. El amor. En esta ciudad de mezquitas y cruces. No es un escándalo, es un milagro cotidiano. ¿Y si hubiéramos cedido al miedo? Seguiríamos fingiendo. ¿Vacíos como cáscaras de almendra? No lo sé. Solo sé que. Al final. La sonrisa de Eduardo vale más que cualquier juramento roto. Y en Córdoba. Bajo el sol implacable. Eso es suficiente.